Marka bung 9. Mel lamdanna. Huan a kiang uah, Chihtaktakin ka hon hilh ahi, hiai a ding khenkhatte Pathian lalgam thilhihtheihna toh hong tung a muh ma ua sihna chiamlou ding a om uh, a chi hi. Huan ni guk nungin Jesu'n Peter, Jakob leh Johan a pi tuam a, tang sang takah a pai touhpih a, amau ah a mel omdan a hong lamdang ta hi. Huchiin a puansilhte lei a puan sawp miin a sawp ngou theihlouh khop hial a ngou velvol in a hong lamdang ta hi. A kiang uah Elijah leh Mosi a hong kilak ua, Jesu toh a kihou uhi. Peter in Jesu a houpih a, Heutupa, ei adingin hiai a om a hoih. Aidak buk thum i lam ding ua, nang adingin khat, Mosi adingin khat, Elijah adingin khat, a chi hi. A lau mahmah ziak un a gen pen leng a thei kei hi. Huan amau liahin meipi a hong kai a, meipi apan aw a hong suak a, Hiai ka tapa deihtak ahi, amah thu ngai un, a chi hi. Kintakin a kimvel a en ua, a kiang uah Jesu kia lou ngal kuamah a mu ta kei uhi. Huan tang akipan a paisuk lai un, misi lak akipan Mihing Tapa a thou nawn khit mateng thil muhte uh kuamah hilh lou ding, a chi bikbek hi. Huchiin huai thu a vom kinken uhi. Misi lak apan thou nawn pen bang chihna hi ding ahia chih a kidong uhi. Huan amau kiangah, Bangchidana laigelhmiten Elijah a hong pai masa ding ahi, chi ahi di ua, chiin a dong hi. Amau a kiang uah, Bangkim bawl hoih thak dingin Elijah a hong pai masa him ahi. Ahihleh thil tampi a thuak dinga, muhdah a mawkbawlin a om ding, chiin Mihing Tapa tungthu bangchidana gelh a na om ahia leh, a chi hi. Himahleh ka hon hilh ahi, Elijah zaw a hong pai khinta hi. A tanchin a gelh bang ngei un a tungah a utut un a hihkhen ta uhi, a chi hi. Pasal naupang dawimat hihdamna. Huan nungzuite a kiang a tun suk un a kim ua mipi tampite leh laigelhmite ana kisel lai uh a mu uhi. Mipi tengtengin amah a muh tak un lamdang a sa mahmah ua, a kiangah a tai pah ua, chibai a va buk kheukhou uhi. Aman a kiang uah, Amaute toh bang thu ahia na kisel uh, chiin a dong hi. Mipi laka mi khatin a kiangah, Sinsakpa, ka tapa dawimat pau theilou dia a bawl na kiangah ka hon pi a, a matna peuh ah a puksak ekek a, huchiin a chilphuan pawtin a hagawi a, a hong kongkaw a, na nungzuiten delhkhe le uh ka chih leh a delhkhe thei kei uh, a chi hi. Aman a kiang uah, Ginna neilou khangte aw, bangtan na kiang ua om dinga, bangtan hon thuak thei ding ka hia? Amah ka kiangah hon pi un, chiin a dawng hi. Huan amah Jesu kiangah a hon pi ua, dawiin amah a muh takin nakpiin naupang a soisa pah a, huchiin leiah a puk a, a chilphuan kai Jesuin a kikhuk volvol hi. Huan aman a pa kiangah, Hichibanga a hong kipatna bangtan ahi ta a, chiin a dong hi. Aman, A naupan lai akipan ahi ta, huchiin amah hihmangthang dingin tamveipi mei ah leh tui ah a sawn puk a, himahleh nang bangchi hiam beka na hih theih leh hon hehpih inla, hon huh in, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Na gintak leh e, a gingta mi adingin bangkim hihtheih ahi, a chi hi. Huchiin naupang pan khitui toh, Toupa, ka gingta hi, ka ginlahna hon huh in, chiin a kikou khia hi. Jesu'n mipi hong taikhawm a muhin dawi nin a tai a, a kiangah, Nang dawi pau theilou leh na ngong, thu ka hon pia hi, a sung akipan pawt inla, lut nawn ken, a chi hi. Huchiin a kikou khe ta a, nakpi takin a sawi khitin a pawt ta a, naupang misi bangin a om a, huchiin mi tamzawten a sia hi, a chi uhi. Jesu'n a khut a len a, a kaithou a, huan a hong thou maimah ta hi. Huan Jesu inn a a va lut leh a nungzuite'n, Bangchi a kou delhkhe theilou ka hi ua? chi-in a simin a dong uhi. Aman a kiangah, Huchibang zaw thumna leh an ngawlna kia lou ngalin bangchimahin a pawt thei kei, a chi hi. Sih ding a genkholh nihveina. Huan huai akipan a paikhia ua, Galili gam paikanin kuamah theih a deih kei. A nungzuite a sinsak lai ahih ziakin a kiang uah, Mihing Tapa mihing khut ah matsakin a om dia, a that ding ua, a hihlup nung un lung uh ni thum nungin a thou nawn ding, a chi ngala. Himahleh a thugen a theisiam kei ua, amah lah a dong ngam kei uhi. Kingainiam dia thuhilhna. Huan Kapernaum khua a hong tung ua, inn sunga a om laiin a kiang uah, Lampi a bang thu ahia na kisel uh? a chi-in a dong hi. Lampi ah a lak uah, Kua i thupi pen dia? chi-a a na kisel khit ziak un a dai dide uhi. Huan amah a tu a, 12te a sama a kiang uah, Kuapeuhin masapen hih a ut leh mi tengteng sangin a nanung penin a om ding hi ahi. Mi tengteng na semin a om ding ahi, a chi hi. Huan naupang chik khat a kai a, a lak uah a dingsak a, a pom a, a kiang uah, Kuapeuh ka min ziaka hiai bang naupang chik khat kipahpih keimah hon kipahpih ahi a, kuapeuh kei hon kipahpih zaw, kei hon kipahpih ahi kei, kuapeuh kei hon kipahpih zaw, kei hon kipahpih ahi kei ding, hon sawlpa kipahpih ahi zaw uh, a chi hi. Na lam a pangte theiin. Johan in a kiangah, Sinsakpa, kua hiam na min a dawite delhkhia ka mu ua, a hon zuih louh ziakin ka kham uhi, a chi hi. Jesu'n, Kham nawn kei un, kuamah ka min a thil thupi hih kei hon gense pah thei kei, thei a om kei hi. Kuapeuh ei hon dou lou i lam a pang ahi. Kuapeuh Khrist mi na hih ziak ua tuinou khat dawn ding hon pia chih taktakin ka hon hilh ahi. A kipahman a tan kei hial ding hi. Pukna leh Gehenna mei. Huan kuapeuh hon gingta neuchikte laka khat leng hihpuk a ngawngah buhgawizanna suang lianpi oksakin tuipi ah khe le uh, amah adingin a hoih zaw ding hi. Huan ka khutin a hon hihpuk leh tankhia-in melhem a hinna a lut nang adingin a hoih zaw. Khut nih nei a gawtmun mei mit theilou a pai sangin, a than uh a sih louh a meikuang mihlouhna ah na khe-in a hon hihpuk leh tankhia-in khe nih nei a gawtmun a paih a om sangin khebai a hinna a lut nang adingin a hoih zaw hi. A than uh a sih louh a meikuang a mihlouhna uah, huan na mitin a hon hihpuk leh khelkhia-in mitlang nih nei a gawtmun a paih a om sangin mitlang khat nei a Pathian lalgam a lut nang adingin a hoih zaw hi. A than uh sih ngeilouhna leh mei mih ngeilouhna ah michih mei a soh a om ding uh ahi ngala chih a hoih hi. Himahleh chi a pen khit leh bangin na hih al nawn ding ua, noumau ngei ah chi nei unla, khat leh khat kilemin om un, a chi hi.